El Grupo Parlamentario Socialista defenderá sus 505 enmiendas distribuidas entre el articulado y todas las secciones. Fundamentalmente las del articulado van destinadas a que haya un mayor control de la Asamblea de Extremadura a las modificaciones presupuestarias. Va destinada también a que las gasolineras de Extremadura no sufran competencia desleal por parte de aquellas gasolineras denominadas de bajo coste o low cost. Las enmiendas de las distintas secciones fundamentalmente lo que buscan es dirigir toda la acción de la Junta de Extremadura para el año 2015 fundamentalmente al empleo, que es el principal problema que tienen los ciudadanos, y en segundo lugar van destinadas a reponer y a reparar todos los recortes inútiles de derechos y de prestaciones a los que ha sometido el Gobierno de Monago a los ciudadanos extremeños.